Manipur Women Social Reformation and Development SAMAJ na SINDUNA ngasi Tampakki District Marida nifuga mga Suba Meira Paibi Houdokhiba Numit Pallan Toukhre. Mapumoya patap thauramdi Imphal West ki manung chen na laiba Fumlau Community Hall da pangthuki thauramadu All Manipur Women Social Reformation and Development SAMAJ ki President TH Ramani Laima, Angkil ki President Laurembam Nganbi Laima, Tamichungi upon Manupiluk ki President Y Momon Laima, Khwairambam Nupi Kaitel Semgat Sagat Paluf ki President RK Radeshna Devi, All Fumlau upon Banupalu ki President Wangkem Ahanbi Devi, Mayang Langjing Jila Parishad member ki K Suhadeva Amadi Fumlau GP ki Chairperson M Manichana Athoiba Meeting Lensing Oina Saruk Yaki. Thauramadu All Manipur Women Social Reformation and Development SAMAJ ki General Secretary P Sobita Devina Nungyu Oiba World P Daduna Haiki ngasi Manipur Tampakki District Mari Imphal West Kakching Bishnupur Amadi Thobalda nifuga mangarak Suba Meira Paibi Houdokhiba Numit Pallan Tauri Chahi lising ani henbagi puwari leijaba Manipur kumja lising amaga chamapan ga nifuga mapangi October taraga mangada India da namtin tinsinki India tinkraba matungda Manipur bu khwaidagi hanthaba thak amada thambiki loinana Black Law Armed Forces Special Powers Act 1958 thamjinduna maralitaba micham kaya faba punba amadi hatpana chingba chatharaki Draconian law asigi makhada micham kaya jail da namsinduna thambikre shasinaba nongmai kapnabagi mingda miyoi kaya hatkre amadi kaya amana fakraga manghanbikre Kumjali Singamaga Chamapanga Marfugi December Kungamapanda Kanchipura Laiba Mayang Lanmi Singna Bom Pokai Hanbagi Plan Torami Haibigi Charsa Micham Nupa Amabu Faduna Pukraga Sifai Kemta Ot Naibiki Matamaduda All Manipur Women Social Reformation and Development SAMAJ Nupi SAMAJ ki Ima Singna Sifaina Fakraba Micham Nupa Adubu Kemtegi Namduna Kallaga Puthoraki Loina Namakatana Sifaina Micham Faba Yahandana Ba Ahing Chupa Mari Meira Paiduna Lambida Yariki, Asigumba Numit Asibu, Ningshingduna, Numit Asibu, Meira Paibi Houdokhiba Numit Haiduna Pallan Tauduna, Lakibani Hana Supanki.